to tangte pini nilitum dak nanglitum media korte atum han dak nanglitum office along mate dak dipu press club di or district press club la dak nilitum Karbi Rongbarim Lahorijan punilitum ningkan penangan ningkan penal dak rong keseng dulu laswa rong abang pini nilitum isya ghotona phonang koklo pini dak por phai baji hini malong pang thek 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 pada kali pang thek thek ilitum cicini pircha mun side ilitum jirpo korte muti tum side adivasi khai lapen ke pinangan naga khai kupia naga bang ne kupia khai ni bang chini delo latum naga tum ta thia khai du wopita alang tum phan ke wan karbi khai tum mate karbi khai longle dalal tum sia lang tum han wan lo bang phok kep ne tum wang pen ni tum arong nang tengkheng dudli peda pada piniar ni lo peda pada lo 2 baji alom alang ni tum wang lo ke cheng ke ha foreigner ri pen la tum nang attack lo I hum hem JCB number away sida JCB attack isia ke pa bon isia take do 786 ko la so take a JCB la sila tum wan lo number sombor thang ta we monit bang phokep ne do adivasi tum da do bagan along atum ta ekdom kaibong nang out cry nupak nang out cry chu nang out cry apen arling atum sia commanding bang ke en a lead bang ga arling dum si ke en arling dum bang ta anut ga fre kali kison teron pula ichini phir chamun side kison teron alangli phan ke jiten teron batapu lapen thu peter tiso lo lapen ke andrew tiso lapen ke robin ingti alangli tumbang plip ho a leadership pen sila bang pho kep ne mun pen pinangan tum do mane ke karbi singar do de nilitum mo kanang sote amen ng lahai tum banta lapen ke nangli tum media court te pen da dokok pini ningke oidam bang adak ama sinil tum ta kuma khai tum lo phone nang call lo 2 baje por nilitum phan group nilitum whatsapp group do hala daksi khobor chipi lo jat lo nilitum ka duk kawe athe sorihajan balibothar paklangso nongwan nong tu dilao jan hat dai thor dai huri benan da do dak difu benan da do unitum ha west benan da nilitum nong hala dak karbi rong seng lang du te bok te rai tum chot kali lasona por nilitum kachit to ngunda sapo der chet sonlo ma 4:30 baje por police pen ajat pen nilitum dun lo police fanda call lo khotkhoti outpost police station oc fanda nitul soikia sir fanda langle fanda phone kurila ma ghontai sine office langle tum nangle dum lo hada sir hem phang ho bom lo ti pu than lo mat ladak dak pulam lo wang pu pulo wang weder lo sta nilitum ma sia phi thana dam thu plutsi ke pon athe nilitum ki dam lo te ajo thang prin le por munida mek thuchi lan ke kabebe ki thur je por da kalilang la sona por jo ekdom ame ki jang deep chi da por si alang le tum nang attack lo wang lo JCB pen I hum one after another si phang ho bom lo ting a hem hum thong kepra pho throk ne do nang phang hopi la pen adhe ke jarbob karwa pinap dike tingi di pola sona avastha ta do piglan angke nilitum hada kaduk kawe ke nilitum don pharo thom su se tum bang ke nilitum halada ki dui phanchi sik chidang bomlo lasona por hu don pharo si do kai bang nilitum hemrit chikim tang thailu ke do tum ta halada doning ko ra photu don thom kep ke nilitum do bom bang bomlo lanar ni benda thang the sa achanak to we bang isia group tum wang mat nilitum a hem mokha pine daloti sare ni tum han non matsi kat no hen ten pulok lo nupak rong rang lo ko son lo lo manilita bidi jut koklo ko mat tum bang mala ho olam le di ama phi bang khobor nang long thulo je la peter tiso kison teron lahai tuma group inge chichini phircha side de jirpo side de ho nangli tuma jirpo ili tuma jirpo rap tum side de si hada karbi rong nang phang ho ge ba lasi laso a hormu bang nilitum mathalo nilitum det chini chot ke chok chema laso a hormu bang ke rat domain long one week nei nilitum public domain long one week bulote nilitum khai long lasona bemar bang kala ka arthat bombo tangka phan bulote munitum jada level da dam thek bang pinia dap nilitum theklong dak lo je hadak alang tum ame thang long le takali mane personnel long le laputa kali
halat pini alang litum na etek lo amat api bang nilitum da retaliate dun lo amat bang thomang pilihan ke nilitum da reng pasodun lu nilitum hoi benda etek dun lo sitame pulisang no mati ake etek da pu bisi pu ya kalilo nilitum da pu jirpo hisab pensi mane self defense nilitum bang ke chikuri dun chora son lo amat thana nang hang lo nilitum da dam de del pedap amasi Omar Singh Tiso sir MP alangli phandan nilitum chitong namlo lapen ke Dorsing Ronghang sar MLA alangli phanta alangli tado MP quarter long se alangli tado masi chingki long papkalo alangli tumta mane lason e chok chedelo wajal he hala tum la leader tum hoben alangli tum nangi kudu nai alam kaddo kabe bang la tumta pupu ba favor da kali wa pita bang angbong alam se nang ning jedun lu ke nili tungi pudai bang ke Peter Tiso phan authority ko masi pilo nili tum rong hala dak nang pang hoi ge হয়তো নীলিতুম কোমানিয়া লংলে মানিয়া ঘাটক লংলে বেশি নীলতুম চিভংবম তাহাইপু মানিয়া মিত্র ঘাটক দেবশ্রী ঘাটক তুম বেশি নীলতুম চিভংবম তাহাইপু বাগানে পিনিয়ার নিয়ে লাহোরিজান पे निर्मल कुमार बागान के नीलामी लो हला डाके 15,000 सोसे किचे के बेसोसी हला डाके आहेम आरि चिक्किम थिर पाक्कल आमासी नीलितुम दम्मा ठालो जे जोंगसी ha Bihar UP Bengal pen ke wang atum Bangladesh pen ke wang Silet pen ke wang atum aningsi Ladakh Lahorijan long domi pulote nilitum talangun bom obzardun bom lo ha bihek thiek pen da amase Karbi khai dum da dak borpung tarapung sorda wang me bon pa model pe sinitunge a hokpet ke nitunge rong chu kimlo apen ke batai lo latum afrang da lasonami dun ting nai hudun et a son nilitum long dulu wafita nilitum chisong bom lo nona dihuta nilitum bangta arjap kluglo do kluglo nilituma hin ben ko an makabor ine la non dom thong kebra pho ahem nang phang hodet pasal nilitung chikim thula nilitung non da kahen nu ne ahem da do pigla pen ka chikim ke dum da do pigla pen kahen nu tang ahem stame nilitung ako chipa metu po do ke do thipu sa nilitum ta Karbi Rongbarim po hala dak ki bidam nang ko ka bang ke mane ilituma muni nil de Karbi khai sia guardian tribe Karbi Anglong pulote Ladakh ke ilitum bang phovet sita dovek nahi mate ha dak ke non ga ajo phirlo 10-12 baji lo arlenge hal daga chila da theklong lelu lasona period hilong sinil tum rong seng namlo don pharo ka thom note I don bang thom sita bang 900 1000 jon munit ke hadak dupo laso ke matha pen sinil tum hala dak Arong chu kim lo pen success bom lo pen nilitum ke kim vek pathe nilitum bangela lo hol ha kiche ke beso tum han plum play tik tak ke nilitum ke hem ke nilitum ta chikim me pusi matha bom bola so bagana long li long ta abela ke bagana long li mata kali lagi hai phu phi kai hut pen bagana nam pi pulo nam pi lo bang hai phu phudum hanang thijok lo hosut kagos potro chibonai dun thek ko hut la arong pen manang be jablo non son lo non da nilitum le har manilo de nang be jappa pen Karbi tunge ma juk akar bita ajara song ta nilitum jong se non dhukiu